Ya deja de ver novelas, la televisión te hace daño, Karen. Es por tu bien. Demasiada azúcar te va a hacer diabética. ¿Cuándo vas a entender que eso es comida chatarra? Deja de ver memes y ponme más atención a mí. No, no me gusta cómo tienes acomodado ni esto, ni esto, ni esto. Acomoda bien. Lo que debes de beber es agua, no estas porquerías. ¿Podrías dejar de comer eso? Come verduras. A ver, vengo a revisar qué estás comiendo. Ok, parece que todo está en orden. A ver, un poquito más a la izquierda. Karen, ya tengo hambre. Ya paga tu chingadera. Ya dame de comer.